Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia planu kleur ona atu vizita monumentu saudozu Nicolau Lobato nia fatin, ne'ebé hakotu ikus iha Manufahi. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata akompaña jogu vólei praia iha Lecidere, Tersa ne'e. Prezidente Repúblika hateten, Obras Públikas presiza hadi'a estrada to'o iha saudozu nia fatin ne'ebé hakotu iis ba, nune'e prezidente bele vizita, maibé labele gasta osan boot hadi'a estrada agora kedas, maibé tempu mai bele hadi'a estrada to'o iha saudozu nia fatin ne'ebé nia hakotu iis ba, halo fatin sai memoriál ida. Sin, ha'u hakarak duni dia 16 ka dia 17, orsida aban, ha'u sei simu briefing hosi Jenerál Lere, falur preparativu ba to'o iha ne'ebá. Hakru'uk ba memória Nicolau Lobato, iha fatin ne'ebé nia iis kotu. Duni, ne'e ha'u-nia ideia kleur tiha ona. Agora, ezatamente oinsá atu bá, ha'u la hatene. Bá ho kareta, Obras Públikas hadi'a dalan uitoan para bele to'o iha ne'ebá. Lalika halo gasta osan boot, estrada boot. Depois ho tempu bele halo estrada di'ak, bele halo fatin hanesan memoriál ida. Para tinan-tinan ita bele bá. Tuir informasaun ne'ebé STL hetan, Prezidénsia Repúblika halo observasaun ba proklamadór Francisco Xavier nia uma iha Turiscai. Ekipa ida husi Prezidénsia Repúblika hamutuk ho ekipa téknika konjunta, ne'ebé inklui reprezentante sira husi Ministériu Defeza, ne'ebé lidera husi Major Victor Marçal, no Ministériu Obras Públikas, MOP, halo ona levantamentu ba uma matebian primeiru Prezidente RDTL, Francisco Xavier do Amaral, iha Turiscai, hanesan preparasaun ba vizita Prezidente Ramos Horta. Emerenciana Pinto, STL News.